Оруна эфиргэ кэллим. Нөтүө күнүнэн аайа мүнүүтүнэн хаҕылаарыбыт түмүстүбүт. Дархан уустар, эдэр уустар бары тыаллаах зууга мөттө оҕус ол диэбэккэ эфиргэ хаҕылаатаҕым булуктун. Дьэ, дьээгэлэр Бүөтүр, Лопатин Марат, Таатта улууһа, Күөппүт маннык киһиринэн буолла. Күн кытааччы оҕолор бааллар. Икки күөтү тэҥинэн. Дьэ, Сардаана Васильевна өрдөр буола кэллэ. Главное кэллэ. Дьэ, билигин образец. Ол образеһы үкчү оҥоруохтаахпыт. Тута булмар да. Эрэ тыл бэриллэ Сардаана Васильевна. Маннык иһин тутуохтаахпыт экспонаты. Кэмпиэттэнэ. Хатаппыт дуһуйдар. Бу бу буоллаҕына музей фондатыгар 78 сыллаахха тимир коно сиссэ бэлэхтээбитэ. Кини бэйэлэрэ өбүгэлэрэ тутта сылдьыбыт хататтара эбитсэ. Ону бу киниэттэ алтан уустара алтан уустара эбит бэйэлэрэ. Ол курдук Дьаакып уус Дьаакыптаан уус диэн киһи алтаттан наһаа үчүгэй чыычаахтардаах улахан баай олгуй оҥорбутун ымсыырана Санкт-Петербурга илдьэ барбыттар. Ону бу маны кэнники Григорий Сивцев диэн бу Хорун Амаллаан аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт киһи илдьэ сылдьыбытын бу музей музейбытыгар бэлэхтээбиттэрэ. Аны бу бастаан оттон тимиртэн оҥоһуллар буоллаҕа дьиһэр, чистай ыраас тимиртэн, аны били хатарыга, уот хатарга ыарахан баҕайы иһин кэнники булкаастаах тимиртэн тимирдэрин оҥорор металлартан. Оннуттан хаамай Хайда сылдьыбыт кэмэ 10 ахсыс, 19 үйэ буолар. Онтон кыптыйбы бу кэллэ. Бу буоллаҕына кыптыйбыт Уус Алдан улууһуттан кэлбитэ. Көрөгү курдук бу дьүөбэ иэдэрэ ойуулардаах айын. Маны Курбуһах биир ууһа Захаров диэн уус киһи оҥорбут эбит. Дьэ манан үтүктэҕит Тутан хабан көрөҕүт, бэйэҕитигэр хааскаҕа түһэрэҕит, размердарын ылаҕыт. Билин кыптый оҥороллор да хатата оҥороллор. Хатата асын. Хатата асын да. Асын үлэни Чурапчы ресивителибиссер. Намчы баҕайы. Уровно ону оҥоруохта. Бэйэбит билэбитинэн Ох, оҥоруохта. үдүкчү түһэрэн ылыахата. Ойуута, размера. Дьиҥинэн табыллар буоллаҕына тимирин хастаабат буолуохтааҕа буолла дии. Кытаанаҕа гына дьэ. Уотун эрэйдээн кэмэйдээн эрэллэр. Үчүгдүк көрөн үөрэтин. Миллиметр иһэр күлэдиэхтэн хэп, хантыҥытыр буолбат. Хантыҥытыр аһары буолар. Миллиметр диэн киһи хин хайыыба. Хин байсыка хэп. Онон күндү көрөөччүлэр дьэ кэтэһиилээх Иисус Фестин фестивальбыт саҕаланан эрэр. Дьэ бу уолаттар билигин көрөн бараннар охсобут. Охсобут. Ону көрүөхпүт. Хайдах туох буоларын. Улахана биэрэниин. Ну это прямой. Идёр алла да блин кыптыйа. О, хата манна. Манна хаала. Явно бу. Тугу вот это тубута сүнү туттуна хадьар этте. Прямой эфирге хадьар бу. Аан дойду барыта көрөлөр. Ютубта. Бага биир көрөөччүлээхпит аҕарда көрөөччүбүтүгэр. Онон дьэ бэйэбит эрэ буолбакка тууһу ылбах буолар. Ону. Күрэхтэһээччилэргэ болельщиктар иһин бааллар уже көрөллөр истэллэр. 12 аҥаанда. Тугу чаһыыны чаһыы маһыы Мантыката примерно наһаа идеал буолбат буолаады. Максимально. Эбэт. Максимально. Уолаттар, критерийгэр эксперттэр тугун көрүөхтэрэ? Сходство с оригиналом уонна качество изделия. Күөсүттэ өһүнньэнэ тураллар. Алаандаах айаан оҕо баар булуктаах. Тиэтэрэчиттэн биир уол, Тааттаттан эмиэ 11-ис, тохсус кылаас оҕолоро кытталлар. Елизавета Ивановна, барка махтал. Үүт үчүөттэ. Главное тиийэн надо. Бу Хорох кыптыйдар мантылары төгүрүк буолар дии. Бу кет мен Будущий. Ити анарааҥы кыптый туох төгүрүк. Ну бу хайытыл хаммайды. Уонна хорох кыптыйда төдөрү маны синньээн баран минигэр гитиилээх буолар. Ити бу анарааҥы. Тугар бу уютун бичигин көр бу. Урааны. Хаһый доҕор. Тохсус таһыҥҥа тиэрдибиттэр дии. Тоҕус кэнди. Биир, икки, үс, тоҕус. Курдук киһи кыттыйа эбит. Хиэдэрэй ойуулаах. Не бу сайбата буол диye. Ох. Тону бэйэн оҥорум. Чурапчы чуруута. Экспонаттары Яна Кимовна эппиэтинэһигэр хаалларар үһүбүт, онно төһө баҕарар Тотому хабабыт. Зато Зато хабыс саҥа кыптыйдырылаҕын. Махтал Сардана Васильевнаҕа. Зато хабыс саҥа кыптыйдырылаҕын. Бүгүҥҥүлэри. Хара кыстыгына саҕалаатым да чаа. Ханым көрүөхтэрэ уну. Тоҕо билэ ханаахатын. Туох диэн Как конкурс барар буолла да? Билигин хаалыыбыт. Туох халыыбыт диэн конкурс диэн биллэр эбиннэ. Тугу? Маны. Это конкурс була була. Оттон ону ыйтан диир. Бырааһынньык буотах була. Так. Уона хайдьа ути. Уона арахай. Сарыл кэлин эрэ. Маны билин озвучкалыыр. Кыттааччылар оҕолор кэллэрин бэйэлэрэ хааччылаллар. Оттулар маһы кирийээччи Төрүт ньыманан күөт Бар бар Бу күөрдү туһанан үс чаас устата кыптыйа оҥороллор. Үс чаас битэ. Үс чаас буолбат. Ити Ол иһин хайыр маны оччоҕуну кыптыйа оҥорбот тимирин кирийээччи хааччылар. Оригинал кыптый көрдөрүүгэ турар. Эскиһэ кумаайа бэриллибэтэ. Иккис түһүмэх хассын диэтибит хата. Ди? Бастакы түһүмэх халгыты даҕаны хассын буолара. Көстөн дии буллаа ди. Түрү уолаттар. Бастаан буолан тардарнаан. Я устар сөбүлэһэллэр. Киһи бучча киһи киһи бучча оҥорбот тэрилэ. Киһи олоро быһахсытар үксүн быһаҕар оҥоробут. Онон дьэ Быһаҕар оҥоробут, уонна кыптыйы оҥорор эрэ уус оҥорор. Былырыын былырыын манна тимир уһаабыппыт уонна сыланара түһэр. 16 сыылаах эбит. Былырыыҥҥыны көрбүппүтүгэр алта киилэ тимири ылбыппыт. Бу уоллар Кутаамаҕа диэн аатырбыт уустар уустаата быыһыгар баар үрэх Кутаама үрэҕин уустарын оһоҕун копията. Борис Федорович бэйэтэ тугунан бырайыагынан оннук көрбүтүн үүт-үчү түһүннэрэн арыы Бүлүүгүн Леонид Васильев буоламмыт былырыын оҥорбуппут. Оҥороот уһаарбыппыт. Онон салгыы Олуутун тон кэнээскитин эмиэ уһаарыллыы, таах үлэлиир оһох. Ааппын ааттаатылар. Дьэ, бириэмэ барда. Эйигини көрө Хас буолла? Ми айа. Кылбы сорукпут маһана хаачыйы. Үс буолара Мас. бес. Маһа эрдээн иһэбит, бэлэмнээн иһэбит. Уустарга үлэлииллэри условия таһаарыахтаахпыт. Эттэ. Күөчүтэ аҕалаатылар. Икки тыҥалаах иннинэн аҥаар илиитинэн сэттис кылаас оҕото Костя диэн Чурапчы үөрэнээччитэ таах туран эрэ бу ыйааһынынан эрэ баттыыр. Дугуйа бу салгына тобоҕо баар буолан салгыы үрэ турар күөтүгэр. Бу салгына бүтэ илик билин даҕаны. Биһиэннэрэ олоһудургум баттаатаххына өлөрүллэр. Біз бэйэбит бу дыла аҕыйах хонуктааҕыта оҥорбуппут ыһыах буоларына тэрэтиннэрэ. Бастакы тимир киирдэ! Бастакы тимир оҕулунна. Дьээгэрэ Бүөтүр укта. Чурапчы сыыллара мээрэйдииллэр, уоттууллар, ааҕыналлар, хаама хэпкэ гыналлар. Уһу. Баарын эмиэ оҥоһунна. Үс тимир киирдэ. Эрэйдэр харахтара турбута өйдөөх. Тибилин да бүтүөх курдук. Үчүгэй үллэрдэ уол. Үллэрдэ. Онтон аҥара кыратан охсон таһаарыахтаах. Денис Степанович үөрэтэр да үөрэтэр. Дьэ бар оҥорон а Агаады бүмнээн Дьэ. Оҥоруохха үчүгэй баайы Кыстык тыаһата Аат үчүгэй. Бэйэтэ музыка. Бу кыстык төрөөбүт дойдубар бэлэхтээтим бэйэм Бурдуга кыһата ийэм буолла онно бигэргэтэммин кыстык аҕаллым Кыыһа үчүгэй баҕайы эбит кылынкынас Дэҥҥэ Эбит остуоруйалаах арыый чуҥкуй говорим. Остуоруйата була маннык Булуҥ улууһугар бэйэх билэрги курдук истибиккит да буолуо Тиксиигэ Булуҥ улууһугар туох баар Өссөкүлээх арыыта диэн арыы баар эбит. Муора таҕыстаҕына ити нууччалыы эттэххэ прилив буоллаҕына үрдүнэн ааһаллар эбит. Ону моторунан кэлэ баран аа таарыйаллар эбит ити тимири. Туох тимирэ диэннэ муодар хааннар уу түспүтүн кэннэ өҥөйбүттэрэ кыстык буолан тахсыбыт. Ол кыстыгын хостообуттар, хостоон ырбаһы ытырбыттар. Ону судургутук этэ. Судургутук аахтахха, биир онтон тахха сыл туустаах ууга сыппыт кыстык. Сүгүлэ арыытыттан диэн. Аны ити кыстык оннук баар диэн табаарыһым этэн Сергей табаарыспар улахан эҕэрдэ. Кини этэн киниэхэҕэ ээ оннук кыстык баар диэбитигэр атаһым эрэ буолларгын Дьокуускайга утаар, онтон көссөн ылыам диэн. Дьэ киһибит ээ мотуорунан сылдьан булар, кыстыгын аҕалар, аҕалан Дьокуускайга кэлбитигэр бааржанан айаннаан кэлэр. Өссө кэлбитигэр Ыла да халлар. Ыла да хаачыларбыт эриһинэ тыылаахтар, куоракка күтүөтүм уонна бииргэ төрөөбүт быраатым. Нэһиилэ 98 киилэни эриһинэ тыы ортотугар уураннар туораталлар. Туоратаннар дьэ нэһиилэ өрө көтөҕөннөр таксига уганнар нэһиилэ барытын дьэ ыараханнык да ыараханнык өрдөөр айаннаан кэлэр. Бирээмэ ый буоламман кэлэр. Хаҕаланыаҕыттан. Онон доҕорбор дөссө төгүл улахан махтал. Ол иһин оннук сыаналаах кэскиллээх кыстык буоллун диэммин ытыырбытым, уһаммытым тухары Бэрэ миэхэ хас сыл сытта? Мунча сылтаайы. Оннук күлүк сиргэ кистэнэ сыппыта. Тоҕо эрэ кимиэхэ да көдьүктээбэккэбин, тоҕо эрэ кимиэхэ даҕаны мээ диэн биэрбэккэбин уурунан тоҕо эрэ сытыарбытым үүммүт күнэ бүгүн эбит. Итиэ. Бу Уус Иис ыһыаҕар фестивале ас диэн фестивальга манна кэлэн музейга экспонат буолан аас тухары бурдугу биэрбит кыстыга дэттэрэр гына кэлэн турда бүгүн. Онон дьэ доҕоттор барыта киирдик историялаах мээнэ ылбычча маҕаһыынтан атыылаһан аҕалан уурбут курдук буолбатах. Ол кэлбит сирэ туохтааҕыны Бырысыдан аатахха убайбыт көмөлөстүн, убайбыт баар буоллун, аатар кыракый кута киирбитэ буолуо. Ол бүтэй Булуҥ улууһуттан айаанна бэриһиннэрбитэ буолуо диэн эрэнэ саныаххайын. Ол кыстыкка бүгүн үлэлиир Дьаагалар Бүөтүр, хара футболкалаах, хара ыстааннаах эдэр уол. Ол олохтоох уолаттар дьоҥҥо маһынан хааччыйыахтаахтар. Маһа аҕалбыт уолаттар ол тураллар, ыһыах тэрийсээччилэр. Ону олохтоох уол Айаал Дьоҕуоп Азия чемпионнар оҕолорго чемпион хайда-хайда угатылыахтаах. Ну, Максим Дьаакыбылап, Дьаакыбылап ону күөккэ ураан иһиэхтээх. Бу турар ол Yaşıyor. Ыалы Чурапчы улууһа күүскэ тэринэн кэлбитэ биллэр. Дойду курдук күөттэрэ барыта бу халлааҥҥа ыйанан турар, бэт тэрээбиллээх, ыйааһыннаах. Сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ Кустик таах кыайар ону. Ону манна условиянан мас диэн. Ну бу ыалы улууспут бэйэлэрэ чохторун кытары дьэ кэлбиттэр. Көмөрдөрүн. Мантан биирдэстэрэ бу Чурапчыга Чурапчыта кэлбит кыттыы. Бу улаана манна Чөркөөх музейа баар кыттыы. Кырабы курдук маастара биир, оччотооҕу маастар буочара тэҥ. Гаман бу төкүнүк, бу уоллааны түөрт муннук кырыылаах. Сотору кэминэ манныктары көрүөхтээхпит манна үүт үксүлэри уоттан оҥоруохтаахтар дьэ. Араар лаппаатын хаалаата. Туратыттан барда. Иһигэ күн киирбиттэ. Дивай. Уллар ини. Уута ини. Иһим иһим айаныр. Иһигэ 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 киирбитэ буолуо. Тэйтэн миэтэ хабы курдук. Кырабыт тэйди, чуккаладын майды. Уонна диэн экстремальнай кожа хата кэллэ. Чуккалыы бэйдэ аһардым. Бэк кыратык. Чуката, эй, кирпиччэлэр ылам иһин. Во, во. Наһаа норман. Хэптээх буллаана хэп. Туһаайын, туһаайын. Үрдүк кыраадыгы клапан уйбата. Клапаны төттөрү оҥорон ылан, кыымы оҥорон ылла. Аара дьугас буолар. Ну, билигин дьэ, хата баһараллар көрүөхпүт. Ол кэмҥэ чорочуга тохтоҕо оһох охсо сылдьаллар. Күөттэрин көрүөххэ эрэ. Түөрт кирпииччэ, аллараа түөрт түөрт, үөһэ түөрт түөрт. Теспит да. Көтүрэн бар иһдьэ угаммис. Биир да кыайыа бака. Эмэ. Үстээбилэрин көтүрэн миэнэ халгы анньан ми. Биир күт эстибит. Туурасыта хаалаата. Оборор, карата оборор. Эй, товарищ, туохпун аҕаллын хотугу. Охсор киһи, охсор киһи наада. А, охсор буолба. Кими? Аайы чемпионе ол күөх ыстааннаах ол. Тугун үчүгэй. Үөһэттэн уһуллаҕына приһэ барыта көстөн кэлэр. Не? Дайа, дайа. Харата идирэн, хары күөттэрэ кэлэр быһыла. Күөт. Охсубаппы диэбитим этим аҕай. Бэт это. Аттахула. Оо, ити чох. Бэйэлэрэ көмөрдөөхтөр. Маннык өр буолар. Бүккэ баран көрө турар. Оҥорон диэн көрөр. Туратытта хаҕала эбиккэ. Туратытта хаҕала. Бастаан тууратын таһаар, ону тутна быһа былаанньыктыыга. Онто биир тууратын таһаарабыт. Чубади мэрэйдээн баран. И тура ола били. Алгы хаямыш. Көрдүм туу. Бу бу деген булла холобура эргиен тахха. Эргире ола. Бу кеннен ис. Хала уота хабах курдук буолбутту. Уу куттубутта. Просто олорор. Клапан да А? Э, ситтен лыхтах булата. Хала это шивит уже. Махас. А? Ари эрэ. Мантан ыларай бу. Бу. Табаамата дии. Видик, экстремальный хубучайга биир сыала көстөн Уонна эрэйгэҕэ любой сыаны бырастыы гыммат. Хайдах даҕаны албыннаабакка, хайдах да култууралаабакка. Өрүн ол балтаһыт уол дьэ иккис кылаас оҕото. Костя диэн төрүччү представителэ балталыырын көрдүбүт. Эн аял диэбитиҥ бат тохсорго. Аа, оо дэ. Ой да. Оо, Э ханна баар? онно аа, ханна барды? Ити Степановска көрөр. Аа, оо дэ. О хала көстан. Аа. Хаймина операцияларым Э, басыл, хана тиэмэ. Алгыннаах буолар гыны хойорду. Иннеге таһырдьа ылла. Аны Галик охсуу буолан туруохтаах. Өтүндү көрөөччүм кыратык хитирии-хоторуу оҥоһуллуу тукурутуу-мукурутуу кэмигэр дөссө таһаарыам эфиргэ холбоон иһэн бириэмэ булаары диэбиккэ дылы онтон дьэ билигин бакаа тохтоон эрэбит. Инньэ гынан санаага олорун көрөн истим.